all comes back to me. We were sitting on a bridge like fish out of water. We were dreaming out loud and we stayed up way too late. With our heads in the clouds, we counted our mistakes. What difference does it make now? Oh yeah, 언니 어디 있어? It all comes back to me. Just a taste of what we could have. 언니, 봐봐 이제 나 이따 와 스킬라는. me jõudsime veskimetsa talli. Me panime hobusepoks ära, tegime auto kord ära. Ja nüüd me lähme auto juurde. Ja siis vast jääme võtsust vaatama. Ma lähen kohe välja. Falling but we hold tight, tripping on the street light. I realize it's something we can rewrite. Make our past the pages. Onni ja need vaatavad nüüd parkuuri seal kuskil. Oota, kohe näitame. Seal? Kuidas rada kommenteerite? Rada on siuke, et teist faasi me ei jõua. Me ei õppi teist faasi, sest et sinna... Ei õppi me ikka igaks jooks. Me ei võila väga hästi. Teie ei võistle. Me oleme top kruumide. Ma tekin soojakis ära ja siis nüüd tuleb minu sõit ja Stella jõutab ma hobusega praegu. It all comes back to me. Why are we kidding ourselves, let's just admit it. It took a little too long and now it's out of reach. But there's a look in your eyes and I don't know what it means. Just deleted scenes in a life we'll never lead. Taking us to new heights, falling but we hold tight, tripping on the street light. No niin, Merel, kuidas sa siis jää kommenteeri? Ma sõin ja siit just kohtu. No niin, Anni! Kaikas kohtu. Jee, best friend kohalt! Just a taste of what we could have been. What am I feel like? You know that it felt right. Hei, ühesõnaga mul on täiesti tühi. Meil sai võistlus läbi. Mul läks mega hästi, on tõed mega head sõidud. Ja nüüd me tulime mäkki. Paksuks sööma. Ja siis meil tuleb kell 11 alles buss. Kell 11.23. Kas vast minema hakkama? 23.09 tuleb buss. Ja siis me lähme Stella juurde. Kell on 00.27. Jaa. Jõudsime mingi 30 minutit, 40 minutit tagasi minu juurde. Ja oomseks vist paneme mingi 7 või? Umbes. Või veits varem, mida on süüa ka? Ei tagi süügast parem määratus on ja siis homme hakkab päev varem. Peace. Tere hommikust. Kell on täpselt 7.00. Stella vaatab seal reideid. Ja me lähme alla hakkame siis veits sööma. Ja siis juba mingil ajal lähme võistlema. Minu võistlus on kella 9 ajal, ma olen teises sansus. Kuskil keskel vist, olen see keskel. Anni, mis sa teed? Võtsin just oma kaamera. Võtsin seda, see oli mu kotti võndud, riiet alla. Ja nüüd meil on see olemas. Ja me vaatasime raja ära. Me lähme nüüd uusti rada vaatama. Ja siis me vaatame sammud üle. Ja siis sa võistlus. Kardad ka või? Ja päriselt asub. Kus tunnen?
tahaks magada. Ümbrüpped on samad nagu, nagu parkuuri, nagu põhiparkuuri see lõpp. Täpselt sama nagu põhi. Just a taste of what we could have been. What am I feel like? It all comes back to me. Dripping on the street light. It all comes back to me. Something we can rewrite. All comes back to me. Taking us to new heights. Falling what we hold. Dripping on the street light. It's all taking us to new heights. Falling what we hold. Dripping on the street light. I rewrite something we can rewrite. Our pages white. Our pages white. It all comes back to me. We'll see. Oma emotsioonides. Mille pura sõitele, nii tuleb olema. Breeze like fish out of water. We're dreaming out loud and we stayed up way too late. With our heads in the clouds we count. Juh. Maks väsinud. Mul sai üks sõit, mul sai teine sõit ka tehtud. Nüüd on 60. Tuli 8 karistuspunkti, sest et ma ei oska ratsutada. Seda lähete varsti ka. Aga ja siis peaga vaatama, kuidas teised sõidavad. Ja siis mingil ajal lähme pakkima asjad autosse. Ja siis õhtupoole. Nii umbes... Ja siis kui 130 ära on, siis hakkame koju minema. See on mingi kuu aegist. On küll 16.40 hakkab aega siis. Jah, kuuel. Hakkame koju minema. Our mistakes, what difference does it make? Now it all comes back to me. It all comes back to me. Aga neljapäeval oli siis kala supp, meie kivirinna koolis on just nagu neljapäeval supipäev on ja lürbid seal oma suppis. Üsna rõvedad supid on, sest nagu ei toitlusta on selline armas rosinimega pusma. Artur siis lürbid seda oma suppi seal. Siis alustame oma matemaatika tundi ja siis Artur poiss astub seal luksest sisse ja siis tuleb see oma lipik käes. Arsti lipik nagu kõik teavad või noh. Õpetaja küsib, lähed ära või? Lähed ära või? Artur, jah, mul ei see kordi kala see jäi siia. Sisse siia on, jube valus on ja ise oli jumala tõsine. Ja siis läks koju noh, läks emasse. Läks emasse. Läks ei kala see, kõik ei kala see. Ma? Ja alla palun! Ma huulet nii katki, ma pean nüüd fiksima. Oota, olke nüüd palun uuesti. Tee uuesti. Oma sitta. Oma sitta või? Ma olen nüüd eest ära. Onni! Miks see nii viltu on? Sest ma ei oska filmida. Meie kandub. Ootame, oota, kohe, kohe tuleb uuesti, kus me näitame seda ilusa poissi. Otsime, kus ta on nüüd siis? Siia. Huu, me leidsime. Oota. Saame nüüd nii kohe välja. Täiesti uus. Suva, noh. Ühesõnaga ja siis minu... Mis asi kui siin toimub? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ma räägin, mis sa suumid veel?